Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ke sontaha sa ho qetela sena. Sena ke sontaha sa ho qetela sena. Mme ke letsatsi la hao. Lena ke letsatsi la hao. Dumela momamedi e motle. Dumela momamedi a ratwang ke lehodimo. Le wena ya hlokahalletsweng. Pepi ho tla loka. Ke bele hape ke kene le lapeng le hlokahalletsweng ke ngwana. Ne le kgetlo la pele o e ba le ngwana. Ya ba ngwana eno wa feta. Modimo habe le wena o tshedise hle. O no lebelletse hore ao banna qetellong ka ba ka fumana leseya. Ketso tsa Modimo di a makatsa. Ketso tsa Modimo di a makatsa. Askise. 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 Ke bela hape momamedi. Ke kena sepetlele. Ho na le ya kulang haholo. Ho a phulwa, ho a piswa. Tsa mo mmona ngwaneso. Hangaka e o bitsa e o tshwara ka mohala. E re tlo mmona. Mantswe a hao e be mantswe ana Modimo ke mme a matsong a hao. Hangaka e qala fela e o bitsa e re tlo bona mokudi wa hao. Bua mantswe ana Modimo ke mmeha matsohong a hao. Amen. Ha o qetile o ye sepetlele o ilo mmona. Motho e motle metsotsong e 10 ka mora hora ya borobong re ya mabenkeleng. A thi dipapading teng ha re ya sebetsa hantle. Ha re ya sebetsa hantle bashimane ha ba ka ba bapala hantle. Re sentse re ba beha dithapelong papading e tlang ha ba tlo bapala le Zimbabwe. Re ba beha dithapelong. Hlopha sena sa Zimbabwe ke hlopha se matla haholo. Se matla, se manganga. Se batlang le re bontsha hore Maafrika Borwa ha re letho. Ba tlameha hore ba tle ba tiye. Mme re ya ba rapella hore ba rauwe jwalo ka masole. Re bine le bona fela se reng raua masole. Ntwa ya lwana. Leshome lembohle. Dira ke tsena. Ba tle ba hlomele ho ba seraki sena. E le 16 metsotso ka morao hora ya borobong. E be ka leeto la hao e ka ba leeto le letle haholo. Ke etsa kopo e kgolo, ke etsa kopo e kgolo. Ke kopa o hlomphe melao ya tsela. Ke a o kopa wena le leetong. Ke a o kopa. Mo ba reng kolo ya o e chate teng ke a o kopa ha e chate. Ke bele ke bue le ya tletseng ntwa. Wena ngwaneso ya tletseng ntwa. Eo pelo ya hae e jere ntwa. O jere le boiphetetso. Ako be butle hle. Ako be butle. Lelapa le utlwile ke wena.
lelapa le utlwile ke wena, ba leloko ba utlwile ke wena. Ke tsela yeo o buang ka yona, ke tsela yeo o rohakanang ka yona. E re ke o tsebise ba kgathetse ke wena, ba kgathetse ke wena. Ke rata ho kopa o seng hona, ke rata ho kopa o seng hona. Theoa pere eno eo e palameng ya dipuo tse mpe tse swabisang. A ko theoe pere eno ya dipuo tsena tse nyonyehang. Ha o hantle hore ha lelapa le kopane ka matsatsi ana o bo le teng ka dipuo tse nkgang. Ha o monate hore ha malapa a kopane o bo tlo qhala malapa ana ka puo tse hlabang. Emisa hona jwale makgulong. Mombamedi Sontaheng sena, jwalo ka le Sontaha sa o qetela selemong sena, ho na le moo re yang teng le moruti Maine, ho na le moo re yang teng mmoho le wena mommamedi. E re ko botse potso. Na ho na le motho eo mo emetseng hona jwale hore a tlo fetola bophelo ba hao? Na ho na le motho eo mo emetseng hona jwale hore a tlo tjhentjha bophelo ba hao? Na ho na le motho eo mo lebelletseng hore a tle ho wena a tlo tjhentjha, a tlo fetola bophelo ba hao? Re ke bele ke behe tjena. Na ho na le motho yeo mo emetseng hona jwale hore a tlo tjhentjha maemo a bophelo ba hao, a tlo tjhentjha maemo a o phelang ka hare ho ona? Momamedi kajeno ke o botsitse potso hore na ho na le motho eno o mo lebelletse hore a tlo tjhentjha, a tlo fetola bophelo ba hao? Ke a o kopa hona jwale, e ya ka kamereng ya hao, e ya seiponing ka kamereng ya hao, o ilo sheba motho enwa yeo salo mo emela selemo kapa dilemo hore a tla tlo tjhentjha bophelo ba hao, hore a tla tlo fetola bophelo ba hao. E ya seiponing, o ilo sheba motho o emetse moo. Ke ne ko kopa hore hona jwale o tsamaye o ye seiponing, o ilo sheba motho eo na e sale o mo emetse ka dilemo le dilengwana. A ko atamele seiponi, sheba seiponi sa kamere ya hao, sheba motho eo sale o mo emela hore a tla tlo o thusa ho tjhentjha le ho fetola bophelo ba hao. Tsa mo sheba motho eo ke mang?
o sheba seipone sa o se tla o jwetsa nnete ha o sheba seipone sa o se tla o bolella nnete se ke sa o thetsa hape botle ba seipone se ke sa o tsheha se tla o bolella nnete se tla o jwetsa nnete se tla o qoqela nnete se ke sa o tsheha seipone se ke sa o tsheha tsa mo se sheba hore ke mang motho enwa ya tlameileng hore a tjhentjhe bophelo ba hao ema pela seipone sheba seipone sa hao se shebe se reng ho wena na hona le motho yo mmonang seipone mo ke mang motho o mmonang seipone ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba hao ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba lelapa la hao ya tlameileng ho tjhentjha bophelo bo phelwang ke bana ba hao ya tlameileng ho fetola bophelo bo wena o bo phelang mo shebe seiponeng ha bue le wena qoqa le yena motho eo sheba seipone ha o qetile o bue le yena motho enwa yo mmonang seiponeng motho mmonang seipone mo o ka bua le yena ke yena he motho ya tlameileng ho fetola bophelo ba hao ke yena motho ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba hao ke yena motho ya tlameileng hore a o ntshe mono mo leng teng ha ona motho e mong yo mmonang seiponeng ke yena he motho ya tlameileng ho tjhentjha fetola bophelo ba hao ke yena eo bua le yena ha ke no bolella momamedi hore na o bona mang seiponeng empa motho yo mmonang seiponeng mo ke yena motho ya tla tjhentjha bophelo ba hao motho o kgonang ho bua le yena seiponeng hona jwale ke itse o shebe seipone ka re o nke cellphone ya o le ka taxing nka cellphone ya hao nka cellphone o ska re mohlomong ha wa make up kapa wa kenya di-eyelashes nka phone ya hao o shebe seipone mo motho ye sale o mo yemela ye sale o mo lebelletse hore a tlo o tjhentjha bophelo ba hao yena ye o mmonang seiponeng ke yena ya tlameileng ho tjhentjha bophelo ba hao yena ye o mmonang seiponeng hona jwale ke yena ya tlameileng hore a tjhentjhe bophelo ba hao ke yena ya tlameileng hore a fetole bophelo ba hao o entseng le monse o entseng le sheba seiponeng sheba seiponeng mo nka seipone o shebe se tla bua le wena ha no bapala ka tjhelete se tla o jwetsa seipone bua le sona hore hey le mosena ke bapetse ka tjhelete jwetsa motho eno yo mmonang seiponeng hore bophelo ba ka bo fetowe monna bophelo ba ka bo fetowe mosadi bua le yena motho o mmonang seiponeng la bohlano le leng ke ne ke sa roba le hae ke tsamaya ke ilo ja tjhelete ke ne ke kgutla hae ka sontaha ke kgutle tjhelete e se e fedile ha ke fihla hae lapeng ha ka ke lwantshe mosadi ke lwantshe le bana bua le motho eo yo mmonang seiponeng qoqa le yena hore ha ke na letho ka jeno ha ke na letho ka jeno le mosena se fetse ke le gambling ke le motho ya neng a betjha ke betjha qetellong ka ba ka betjha ka mokgolo wa ka kaofela mokgolo wa ka o ne o fella dipetjhong jwetsa motho eno bua le yena motho eo motho eno o mo shebileng seiponeng hona jwale ai ke tlamehile hore ke tjhentjhe ke tlamehile hore ke fetohe bophelo bona se bona
ha ke phele bophelo bo hantle ha ke phele bophelo bo nepahetseng jwetsa motho eno qoqa le motho eo se iponeng o re ha ke phele bophelo bo hantle ha ke phele bophelo bo nepahetseng lapa la ka le ya sotleha lapa la ka le ya nkga bofutsana ke sebetsa lapa la ka le phela ka tlala ke sebetsa bana ba ka bana diaparo ke sebetsa bana ba ka ba fumana le diaparo tsa matsatsi a ke sebetsa ke na le tšheletenyane ke ifumana ke bapala ka tšhelete jwetsa motho eno mmonang seponeng mmolelle jwetsa motho re ke bapala ka tšhelete ha ke kgone ho beha tšhelete ha ke kgone ho boloka tšhelete ha ke kgone ho tswela pele ke qetwa ko rata competition ke rata competition ke qetwa ko rata ditlhodisano ke kena le dinthong tseo ke sa tlamehang ho kena ho tsona ke ipapisa le batho bao ke sa tlamehang ho ipapisa le bona jwetsa motho o mmonang seponeng mmolelle hona jwale lo sentjena ke kena ka taxing ke le ka kadima tšhelete maobane jwetsa motho eo hore ke ka taxing tjena ke kadime tšhelete maobane Christmas ena ke jile ka tšhelete ya bo matšhonisa Christmas ena ke jile ka tšhelete ya ho rapo kona empa ke sebetsa ha ke ka kgona ho ja Christmas hantle ha ke ka kgona hore le lapa la ka le phele ha monate ke sebetsa jwetsa motho yo mmona mmono a ke re no mo emetse motho hore a tlo tšhentšha bophelo ba hao a tlo fetola bophelo mmolella hore ya tawa jwetsa motho eno mo jwetsa hore bothata ba ka khore ke tawa haholo ke dula jwaleng mo jwetse motho hore o mmajwalana mmolelle hore ke mmajwalana ke anwa ke kana ko tsohle ke ithorisa ka jwala hore ke ile ka betsa tse 6 ka betsa tse 5 qoqela motho o mmonang tsiponi hore o ithorisa ka jwala mo jwetse tsa motheni yo mmonang seponeng bua le yena mo shebe ke tsong ke cellphone ya o ibule la o le ka taxing la o le ka koloing hona jwale ha ile hore ha o kganne wena ya dutseng ka nka cellphone o itshebe o shebe motheno ya leng mono hantle seponeng hore ke mang mmolelle jwetsa motheno he mona ke batla o tšhentšha he mona ke batla o fetola bophelo baka a ke re gale o emetse motho a ka tšhentšhang bophelo bao ke o bua le yena o se iponeng hona jwale mo jwetse gore ha o tshwere tšhelete ntho a pelo e naganang fela o ya tsamaya o ile o betšha ka yona ka kgopolo ya gore o tla wina le ka jeno ha o so wine empa tšhelete ya o e tsamaile ha o so hape letho empa tšhelete ya o e tsamaile jwetsa motho eno mmolelle bolelle motho eno gore ke phela ka o kadima empa ke sebetsa he ke bapala ka tšhelete ke ya sebetsa ha ke na le diaparo mmolelle gore ha ke na le diaparo ha ke kgone go ithekela diaparo mo jwetse mosadi eno mmonang gona mo o tsipone mmolelle gore monna ka o kgathetse ke nna ke anwa ha ke mo hlomphe ke a tella a ko nthuse qoqele motho o mmonang seponeng a ko nthuse ke mosadi ya nwang ke mosadi ya hlolang no hlokomela bana ke mosadi ya hlolang no hlokomela lelapa ke mosadi ya hlolang gore lapa la ka le be hantle le be le thabo le be le khotso bua le motho o mmonang seponeng ke yena he motho o mmonang seponeng ke yena a tla o thusa mo jwetse ditaba tse gore monna ka wa tswa o sebetsa di-country
o nthomella tšhelete a ke tsebe ke etsang ka yona ke dula ke rekile le dintho tse cheap tse dulang di robeya ka nako tsohle ke reka ntho tse cheap gore ke tla ke kgone gore ke je tšhelete ena nako nngwe ke enwe ke tawe ke nka tšhelete ya monna ka ya sebetsang ka thata ke kadimisana ka yona le o metswalle ya ka a impatale le mpatala a e gutli tšhelete eo ha ke kadimisane ka yona Momamedi ha ke tsebe re o bona man Seeponing ha ke tsebe nna ke tsebe o bona man Seeponing fela motho o mmonang Seeponing eo ke yena ya tlang o thusa ho tšhentšha bophelo ba hao yena sa lo mo emela ka nako e telele ka dilemo le dilemo ke yena ya tlang o thusa mmolelle mo jwetse motho eo gore e ka tla ka bapala ka tšhelete mo jwetse gore he ka tla ka bapala ka ngwana ka itšhebe Seeponing le wena itšhebe Shebe Seeponing ha ke tlameha be kile ka ba bua le motho mo bua le ha ke le university ke ne ke lata mabotlolo a majwala e ne le nna ya latang di case e ne le nna ya latang ke ne ke lata le dithethefatsi ke nna nthuse monna ke nna na lata dithethefatsi ke nna na tsuba ka dinko tsena tsaka jwalo ka o di sheba hona jwale motswalle wa ka di tletse dithethefatsi ke ne ke di ja ka dinko tse ding ke di lahlela ka mona ka molomong jwetsa motho eno ska bolella mang kapa jwetsa motho eno re nthuse ke tšhentšhe nthuse ke fetowe ke feitse le university hona jwale ke bile le shano le batswadi baka Nesfase ha itlo tlampha tšhelete next year bua sekgowa seo se buang mana o noile man bua sekgowa seo se buang ha o tauwe man se bue Pradai Angel Snowman except for you mos ka o jwetsa hona jwale nna la magulong a matala bua English eno e buang ha o noile o university o tauwe o tswa tsuba di drugs jwetsa motho eno mono ntho mono mo jwetse mo Seeponing ke tso shebe Seeponing It's Seeponing rona o tsuba di drugs university o Clever University mmolelle mo jwetsa hela monna wa mpona Seeponing ke nna Clever University ha ke atleya ha ke a pasa next year Nesfase tlo hana ka tšhelete ha itlo tlampha tšhelete ke tlatlamea o le ka magobonthithi ke le ke dintho ka mona ke be ke etse gore bana ba lwane university o lwane university ke batle tšhelete ke tseba gore ke entseng ke ne ke tawa ke tseba gore ke ne ke draka ke idraka ke tseba gore ke ne ke matha ke theosa ke nyolosa ke sa tsebe ntho e ke itletseng university o jwetsa motho o mmolelle mo jwetsa yena motho o mmonang Seeponing motho motle mabenkele le Lesedi FM ke molelo bua nnete bua le motho o mmonang Seeponing mo jwetse gore ka jeno mmeleng mmolella gore o mmeleng ka jeno o ile university ga o gutla le lesea wa gutla le degree ena le mahlo mo jwetsa motho o mmonang gore o gutlile le degree ena le mahlo o gutlile le degree ena le symbol ya di Pampers o gutlile le degree o gutlile le yona degree ya di Pampers mmolelle jwetsa motho o mmonang Seeponing o se ka wa tshaba o mmolella ngwanana hore o na le yona Pampers degree e teng o gutlile le degree ya kapi ya bana ene etsa mangiwa fela le tseleng se sa lekane ngwana hlohong jwetsa motho o mmonang gore ngwana ka kapi a ikene le hlohong iawa ke eneletswa ke batho strateng hallo ausi ema hui
Ema kapi ya ngwana ke eo kapi tshwarang ka kapi e wile ngwana hlo yetsa tjena fela ke kapi ya wa ke kapi ya ngwana e wile nka ausi molwetse o khutlile le yona degree ya kapi bua le motho o mmona ntse iponing o ska tsaba ha no tseha motho o mmona ntse iponing ha no tseha ha o batla o tšhentšha bua le motho o sa lo memetse yo mmona nka se ipone o bue le motho o mmona ntse iponing ke tlo lata moruti maina molwetse moshimane mmolelle mono o tsamaya teng di bitse di tavern tseo di tsamaileng di bitse di club tseo di tsamaileng ha wa pasa di bitse di club tseo di tsamaileng bo kick boboza ba bitse bo kick boboza club bo monko club ba bitse kaofela ba bitse o tlile le degree tsa kick boboza monko club monkelo mo lahlela majoing club ba jwetse ba bitse kaofela o re tshwere degree tsa monke mo lahlela majoing ba jwetse bua ngwana ka bua di room tse no tsamaya ho tsona di bue o le university di bue o ba fele di color tsa dintho tsa di ceiling Unolo ye blue, Why are we cream white ceiling? Sheba, haibo batao fetua. Haibo batao chincha. Tseba hore motho ka chinchang ke motho o buang le ena hona jwale se ipone mo. Bua ntate wa ka ke sa majiteng bua ka jeno majita a kae majita bua le motho o mmona nsipone gore e majita mphetwetse ha ke sa spana vandag ne ke mosebetsing ke taue ke ne ke mosebetsing ke shaile ne ke mosebetsing ke le mabomba o le mabamba how ya spanning ntwana ke a jwetsa festana mamela ko bolella o no ya mosebetsing o le mabomba wena ya mosebetsing o le mabomba tlo ba o shapile ka kite mfana ba o shaile ka kite spanning wa itseba kite ya fufa ya tsama kite ba o shapile ka kite spanning akai majita Exalo bloma le majitala malomo a beha Grootman Jefferson malomo a beha malomo a beha hola be dintho tsa teng ana o yang ho ona bitswa motho ha wa be ha no bontsha palesa tse ding tse ntjha never a o yang ho ona a bitswa motho malomo a bitswa motho ba o bontse palesa tse ntjha ba jwetse ngwanaka Bolela motho no mmona siponi la kana ileng ya o phuthela ke efeng o no phuthelwa ke la kana no phuthelwa ke kobo efeng ye o ska kwala radio man ska kwala radio ska kwala mnoge ska kwala mtseke ska kwala mnego ska kwala radio postana sheba Sheba mo sheba siponi se o buele tsona gore ho etsahetseng ke eng o le mo ka jeno bua le motho eno yena yeno mmona siponi bua le yena o mo jwetse nnete siponi se o tla o jwetsa hore na motho eno o mo hloka hore o bue le yena ke mang Maine atamela mfuke atamela phuka
atamela Mofokeng nna ke itholela jwale ke sonta sena ke sonta sa o qetela sa nnete sena ke sonta sa nnete bua le motho eno o mmonang seipong eno o mo jwetse nnete bolelle motho eno nnete e sa le mo lebella o mo yebetse hore a tlo o thusa a tjhentjhe bophelo ba hao a fetole bua le eno o mmonang seipong eno maine chief tsamang maine Ntate Motaung. Maine Mofokeng. Hey! Ek vra myself nou waar is jy man? Ntate Motaung ke hona mona. Halleluja. Mo re tshwereng ditaba tse matla. Halleluja Mofokeng. Tshwere ditaba tse matla Ntate Motaung. Ho tloa naneo lena le qala. Pelo ya ka e tshohile. Halleluja. Oba dipotso tsena tse re nang le tsona. Halleluja. Ke potso tse otlolohileng. Ha, maine. Ke potso tse sa batleng motho o ye kwana le kwana. Ore ha o tlo mpitsa hona jwale. Ore bua nnete. Bolella motho enwa nnete. Motho enwa yo mo shebileng. Ako mo jwetse nnete ka jeno. Ntate Motaung e ka karere tsamahong ya selemo sena. Hona le ditaba tseo motho enwa a sa di fumanang tse le nnete. Hona le dintho tse le nnete tseo motho enwa na tshwanetse a di fumane. Empa ha ka ba di fumana o senga ka jeno naneo lena Ntate Motaung hopola ke sonte ha se etella momamedi ha ona se seng. Sena ke sona se re kwalang ka sona ke sona sa mapumela. Ntate Motaung o bua mantswe ana re jwetsa motho enwa nnete. Motho enwa mo klota nnete. Motho enwa o tshwanetse mo bolelle Ntate Motaung hopola letsatsi le leng ha ke a fana ka leqhepe mohlang Dafita neng a ngwana Psalme ya 50 ana le motso le mong etellong kapa temaneng ya botshelela o bua mantswe ana re modimo empa wena o rata nnete pelong ya motho. Maine tsamang. Ntate Motaung ha eba maemo a jwalo motho enwa re tshwanetse re bue le yena me momamedi elellwa hore ha re bitsa batho ba bang. Ha, ha re founela batho ba bang. maine o reng man? Ha re bitsa ba leloko. Maine o reng? Re itse wena kena phaposing. Sheba motho ena. Seipone. Motho ena ha o bua le yena o batla nnete fela. Motho ena ha sa batla eng kapa eng o batla nnete hore o mo bolelle nnete na ho etsahetseng. O etsahetseng selemong sa 2025 ho etsahetseng Ntate Motaung selemong sena re ile ra nka mananeo a mane ka tatellano re bua ka buka ya diprofobia. Re buile ka buka ya diprofobia o na le dintho tseo re di penyang hoba ke buka e tshwereng maele. Ntate Motaung ha ona bohloko ba ho wela o tshwere torche ba wela lesedi le teng ha ona bohloko bo jwalo ba ho tjha bolelletse hore tofu sena se besitswe eba o bea le tsona hore o a se testa hore o a leka wa utlwana se a tjhesa. Ntate Motaung ha ona bohloko bo jwalo ba re ditaba o di neuwe tsela o neuwe le mapa. Eba wa lahle re se re le leqhepeng la 529 re kgutlela bukeng ya diprofobia. Ha o tjena momamedi re kgutlela hona mola mo re ileng Ntate Motaung nalaneng ya lenaneo la makgulong a matala re ne re ala hore re etse di-episode kapa mananeo a latellanang hakalo a buang buka ile nngwe mme re la nna ra kenya diprofobia dikgweding tse ding diprofobia lemong sena. Ntate Motaung inkile karolo e ka etsang diperesente tse 55 kara lenaneo la makgolo modimo na le tlisa ka sepheo re se re le kgaolong ya pele diprofobia kgaolong ya pele leqephe ke 500
500. mabedi a na le metso e robong 529 momamedi jwale re bolella motho enwa nnete yenwa yeo re mo shebileng seiponeng Yes, ke sir. kopa o ska ba wa swaba ntate Motaung o santsane o ya ho na le dikgapha hona jwale ho na le momamedi ya llang Hallelujah. o tshwanetse a jwetse motho enwa nnete Hallelujah. ho na le momamedi a sa tsebeng a ka etsa jwang ho na le seboko se ke se utlwang ntate Motaung momamedi o tshwanetse a jwetse motho enwa nnete rona mohlomong ha wa re bolella nnete metswalle batswadi ha wa ba jwetsa nnete Oh, yeah. Empa Oh, yeah. jwale o tshwanetse mo jwetse nnete Oh yeah. kgaolo ke ya pele Ya moruti wa ka. temana ya 29 ya ntshosa Salomone mokore diprofobe ya mona di ntshositse Kgaolo ke ya pele. temana ke 29 Ka hobane wow ba hloile tsebo. ntate Motaung ema hona moo Ai maine a wena. Salomone o re Hai. e re ke leke hore ko o thuse ka nnete haeba e le thata ho e hua Ha. haeba ho le thata ho bula mamati a nnete Salomone o re re ko o thuse ka yona re ke re tlohelle ditoua re tlohelle ditlhare re tlohelle hore ha o ratue a ke re di behelle ka thoko re shebe nnete hoba nnete e ka pholosa hoseng hona ha e tloha temana ya 29 momamedi ke kopa re e utlwe Salomone o sa re ka hobane Ba hloile tsebo. ba hloile tsebo Ai maine. o ntate Motaung setšhaba se a timela ko hloka tsebo re hloile tsebo re batla ho sebedisa bohlale bo rona re nang le bona ba sa tshwane le bo Salomone a ileng a bo kopa modimo mohlanganeng a phahamiswa ho kena dieteng tsa ntatae ntate Motaung modimo a re o ka kopa eng kapa eng Salomone re ha o ka wa mpha bohlale jwale mona ntate Motaung Salomone o re Ka hobane diprofobia di re ka hobane ba hloile tsebo. ba hloile tsebo Au maine hobaneng man? ba hloile tsebo ba tsebo ntate Motaung wa tseba tsebo e jwang tsebo ke lesedi tsebo ke lesedi ntate Motaung nkile ka bua le e mong wa ditsebi tsa dikokonyana ka hara Afrika Borwa Kakata. ya re ha ke qoqa le yena ke shebile mona moo ntate Motaung kantorong ya hae a maneile maboteng ho tsa tse ding tsa di-university ka hara Afrika Borwa ntate Motaung ya ba ke mo botsa ka lephele Fiela moruti. ha ke mmotsa ka lephele ke re a ko mphe hantle hore na kokonyana ena semelo sa yona se jwang hobane ke ke utlwe batho ba buang ka ona ba re kokonyana ena e hotsa ka pele empa re hotse hloka ditshila le mofuta Ha. jwale ntate Motaung a mang a mabaka ke yana ha o tla bona dintho di ata le pele ke ya mo a re hape kokonyana ena e rata lefifi lephele a re lephele ha o ka wa tima mabone Ai ai. maphele a tswa Ah. a sasanka Au so. thwe maphele a sa e batleng Ai. ke ha o ka wa bonisa ntate Motaung lephele ha le batle hore le tsamaye mo khanya e leng teng hangata boholo ba nako momamedi o ka mpakela boholo ba nako ha o ka tima le bone Ah. o tla bona sasanka ana o tla bona motshehare o sebe hore ntate Motaung ke a seng a lapile a hlolehile mokgwateng a ipata jwale mona Salomone o re ba hloile tsebo bane tsebo e tshwana le bona Kakata. ya bonesa le mo leng teng le mo reng o ipatile ntate Motaung ha ke tsebe na wa ntumella ke nyolohe ke otlolohe na e ba bebele se bua mantswe yana e re ba hanne keletso Emba hona teng mo moruti maine re tseba on ka mabenkele wa tsama mofukeng jwala. Wa. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Ah, maine palama, maine tsama, maine Ntate palama. Motaung, Salomone ya pele o itse re hloile tsebo Ah. ya bobedi a re ntate Motaung ha re ya ka ba ra ikgethela ho tshaba Jehova temana ya 30 e re ba hanne keletso Ya 30. ya pele re hloile tsebo
re eletswa ra hana keletso bophelo ba ka ke bophelo ba ka o keke wa laela hore ke phele jwang phela bophelo ba hao ra hana keletso ntate Motaung ra bolela hore mamang o re jella mona e le hore keletso ke le bone ra le hana ra le nena momamedi ke kopa o utlwana o lena ha re ya kokosa phafa o shapa mang kapa mang empa nana o lena le tshwanetse jalo ka re bua ka nnete re tshwanetse re bue nnete hore hona le dinako tse re ileng ra ithetsa hona le dinako tse re sakang ra itswetsa nnete hona le dinako tse ileng ra apesa keletso kobo ra ska ra batla ihlalla hona le dinako tse o tsebe re ileng ra isutumetsa ra batla ho hlahelle rona empa jwale ntate Motaung mina thoko ye monga ha bina re sedila kampone tsetsetsela ditemaneng tse tlaso re khale ntate Motaung hore nna ka bonna baka ke ne ke sa o lakatsa maine ga ba ka ithata ka itshepa ha ke tile hore mpa jwale ke ntse ke itshaba ntate Motaung ha ke tsebe rona re fihlile sefeleng sena jwale se re nsedilaka mpone tsetsetsela ntate Motaung ha ikaba nako ene dumela ne ke tseba o no tlotla o se hotola momamedi tlo re sebine mmoho le wena re mpe re nke mantswela a re nsedilaka mpone tsetsetsela o le fifi hape o sebaka temana e latelang e re khale ke ne ke sa o lakatse ka ithata ke ne ke re ke nna ya bohlale ka itshepa empa jwale ke ntse ke itshaba se hopole boikgantsho baka ntate Motaung ya batlang taba e loke o ya temaneng ya boraro re kola ha o le sekela mpheta la balamphura la ditsietsing le thatemba la ke yo fihla ke yo kena seding le sa tloheng o Jesu yo ke moratileng ntate Motaung a manga mabaka re ya bua nnete momamedi nana o lena le ya kuputsa nana o lena le ya secha dipelong o senga ka jeno na o buile nnete na o buile nnete ho motho ena ntate Motaung re qetelle Salomon go ba Dafita o itse dipesalemeng wena modimo rata nnete pelong ya motho momamedi ha re karaba le nnete re a tseba hore go na le mabaka a mang empa ka jeno lena re shebile mona mo re sakang ra bua nnete ho rona mo re ileng ra ithetsa hore ntwena e tjena ra thetsa motho eno batla nnete ntate Motaung ke re mabaka teng a re ka ra shebang empa ka jeno lena re sheba lebaka lena o ithetsitse makgetlo a makae ha o bua nnete makgetlo a makae o dumelletseng hore tsebo e tlohe ho wena o baneng o ile wa sutumetsa khalemelo o baneng o ile wa nena hore o tlelentse la keletso ntate Motaung ke mo re leng teng re jwetsa motho eno nnete re a mo bolella motho eno he monna ha ke ha nka ba ka rata tsebo ha nka ba ka batla keletso ile ka nyedisa khalemelo ntate Motaung ke bua nnete hore nana o lena le kututsa ka hare ho metse ya Afrika Borwa Lesotho ke a tseba re qadile maselo ke a tseba re qadile maselo re serele mafeteng re fetela tlase bothabo theke rona bane re makhwagweng maphulane mogotlo ke a tseba hore motseng hona le ngwana hona le mme hona le ntate tate Motaung o bua nnete momamedi motho ena re tshwanetse re mo jwetse nnete ntate Motaung ke kopa ke dumellwe sontaheng sa o qetela hore ke fele nano lena sehloho se reng o nkolota nnete bophelo ba rona bo na le lentswe le bohloko o nkolota nnete o na le dintho tsono di etsa o nkolota nnete o hanne tsebo o nkolota nnete wa re o louwe o hanne khalemelo o nkolota nnete wa re o ile wa hatellwa ntate Motaung ha ona ya ileng a hatellwa re serele fankgeding ya Luka maine ntate Motaung ke ne ke re ke mpe ke tswe ka phaposing ya kgaso phoka ntate Motaung ke ne ke re ke mpe ke tswe mo fokeng ho ya ka mo leng ka teng ke kopa re dule mmoho re ikolota nnete ntate Motaung hona le lenyalo le leng
Maine monga lona hona jwale Maine o moruti Maine tlo man Maine ska etsa jwalo ka jeno ka nnete ke bua nnete Maine tate Motau haeba re karamo fa sebaka bue o tlo bua mantswe yana ke ikolota nnete nna ho lena le ntse le putla matjena ha ke na nnete matsaka di ba tjena ha nka ba ka ba le nnete se re be evangeli ya leshome evangeli ya Luka kgaolong ya leshome le nang le metso e mehlano ntate Motau le qepe Ntate Maine ntate Motau moruti Maine ngwana Mofokeng ntate Motau hona le ntwe modimo a etsang hona jwale ntate Motau Papisena e ke leng ka ro yona kgaso ya tshisa ntwe ke sa itsebe ntate Motau ya tshisa kutwa motjheso mo bophelo bo rong kolota nnete hape o bua ntwe nngwe hore ke ye mane ho 30 ena ya diprofobia ba hanne keletso e se morene le siyo e ne ile te ba e hanne ba e hanne ha ikatile o tla re ntate Maine ba nyedisitse khalemelo ntate Motau sheba tatellano momamedi ha re shebe tatellano re sebeletsa modimo a nang le tatellano bibele e na le tatellano ya pele buile ka tsebo e se le hodimo e qala hodimo ya fatshe habenyane ntse re na le wena e re ba hloile tsebo ya bobedi ntate Motau e re ba hanne keletso ya boraro e re ba nyedisitse khalemelo ntate Motau ha ba na tsebo ha ba batle kgalemelo ba batla ho itaola ha o bua ba arabisa ha ba batla ho kenya tseleng ba nahana ba tseba tsela e ba qetellong ba nyedisa le kgalemelo ha o eme mona o mo kgalemelo o mo jwetsa ngwana ka ha ke rate ntho e itseng o mo bona momamedi ke kopa ke adimele ntse ka body language o re ngwana ena ho tella ha hae ho se ho le leveleng e nngwe ha o bua le yena ntate Motau mo mamela ha o furalletse ya tsamaya empa ka jeno lena ke tsatsi la nnete wa bona o ka nna wa e balehela yes sir mma o le ntata o ba ntse ba leka ho thusa hallelujah mohlantsi o ya bona ya o oroha fatshe le amen o tla phaphatha mabitla ka matsoho o lakatsa e ka o ka utlwa lentswe la kgalemelo tate Motau ke shebile nako mo e leng hona teng ha e ka ba ke tshwanetse ke phaphamale ke kopa o laete bona lena laka a ko e tshwara hanyane moramaine mo mametse lenaneo la magulong a matala o mametse le Lesedi FM Tshebeletso e ratwang Lesedi FM hanne o eletswa wa dumela o eletswa ka nyaope hana o eletswa wa dumela o eletswa ka pilisi wa hana o eletswa wa dumela hore ba o eletse ka jwala bona o jwa moshimane wa ka itshebe o jwana wa tswa ka mono o le motle ka teng o no le motle o le motshwana o le motle o boheha bona o jwang itshebe o jwang ngwanaka o no le motle o le mosehla bona o jwang itshebe o jwang sheba siponi se tla o jwetsa nnete o swatlamane o fedile Jaislar ntate Motau maemong a tjena boholo ba nako Jaislar matsatsing ana se re na le mantswe ana hore nna ke hotse ke sena ntate ke hotse ha uno sena ka ha re tseba le sekgowa a father figure ntate Motau ho na le dinatla le dikwankwetla tse hodisitsweng ke bomme ba bona bontate ba le siyo ka jeno lena re bala ka bona re bona menyabuketso ya bona mo ntate Motau a qala tjojalo bo so tseba ha ba tlobua nnete ha o batle ntate Motau nna o lena bophelo ka jeno bo bua le rona bore o nkolota nnete ntate Motau ka jeno re bua wa tswa maine ya sakang ntwe nngwe hape
e re tlameang re bue ka yona ka thata o itse re ye ho luka re ya ho luka ntate e re tlameang re bue ho yona ka thata ke ntho ena e bona ke batla jwalo ka ngwaneso a itshebile seiponeng a itshebe seiponeng a itshebe a bue le motho wa mmonang seiponeng ntho ya o batla o ba rich ka pelenyana maine ho batla o ba rich hona jwale maine meleko ene re bala mona bo social media batho ba bue ka ditšhelete gore go wena o ka etsa tjena go tla kena tšhelete kana go batla go ba rich ka pele momamedi ke kopa o tlo mamele maine ka gola le mosetlang re tla ke re bue ka yona tamena fela hona jwale ke kopa o mo fa sebaka a ye go luka itshebe gore o latlhetswe ke tšhelete e kae gobane o batla o ba rich ka pelenyana bua le wena shaba seipone jwetsa seipone o lalekisa leruo maine ko fa sebaka tsama ke ne ke batla fela o ntshwarele maine ho na le mme ya llang ka tlung buile ka manyalo maine ho na le mosadi gona jwale a theola mmeyogo wow ho na le mongwe a ka nnang a jowa ntlo maine a sebetsa hey hai mfukeng tsama bophelo bo ntse bo re hona jwale metsotso ha e le mona wena o nkolota nnete ntshebe seipone mona o ntwetse nnete wa nkolota ntate Motau ne re ya fankgeding ya Luka empa dintho re keta o fetoa moyeng re ke re eme bukeng ya Jonas buka ya Jonas le khepe ke magolo a supileng mashume a mararo a na le metso mehlano 735 ha o ya ho yona ntate Motau Bibele e re modimo lentswe la haile la tlela Jonas me modimo a mo fatae Laura a tloe a ye Ninive aye abahlabele mokhosi ababulelle ntate Motau gore bokgopo ba bona bonyolohetso modimo ba sokolohe hopola momamedi re ntse re tshwere taba ya diprofobia mamela ke taba ya tsebo taba ya khalimelo taba ya keletso jwale mona modimo o fa mo profeta Jonas ro yena ya Ninive ntate Motau mo re yang teng ke mona ha o solo yona sheba temana ya boraro ke atemaneng ya boraro momamedi ke ho Jonas empa Jonas a tloa ntate Motau ho balehela Tarshish ntate Motau le sefatlego sa Jehova nka e latela ntate Motau a kenke a theohela Jopo meeting a fihlela sekepe se yang Tarshish momamedi mamela ho itso a ye Ninive empaneng mona ntate Motau mantswe ka tangwa bala ire a theohela Jopo o fumane tae o etsa ya hae ha kala etsa ya hae ke mo ho thewa hae o qadileng teng ntate Motau ke kopa re ke re mathe ka maina Jopo ha ala fela a tloela ntho o tlinga etse level ya hae ya tlase level ya hae ya theoha momamedi ke bua nnete ke kopa re ke re sheba hore na monna yena ya bitswang Jonas modimo ha bua le yena ha ala o etsa ntho hae ke mo a qadileng o theoha a theo sheba temana ya bohlano ke atemaneng ya bohlano momamedi moruti wa ntaela ya ba sekepe ba tshowa ba rapela e molemo modimo wa hae ntate Motau ba lahlela lewatle mesebetsi e ka sekepeng ho fokotsa boima ba tsona haile Jonas ona theohetse hare butle ntate Motau hai ka moshana yo o sa theoha molile he banna ha o sana mo kginehang o qadile pele hodimo temaneng tsa hodimo momamedi latela nane ho lena maileng a qala o theohela Jopo jwale kgetlo lena
o sa le skepe tsa relax re mothola a theohetse hape tlase bothata ke bo keletso ha ile siyo khalimelo ha ile siyo tsebo ha ile siyo o nka tsela ile nngwe bophelo ba hao bo theohela fatshe ntate Motaung boleng ba hao bo theohela fatshe momamedi ke a tseba nako tse ding re bua sekgo value ya hao e theohela fatshe bona Jonas ntate Motaung ke kopa renke ya o qetela ehle Maina lena o tsebe ke kopa renke ya o qetela ere o ne a theohetse ka haro skepe be re ntate Motaung ere ke tle ke ho yona ntate Maine Maina ha ile Jonas o na theohetse ka hare o sekepe a se ka mefatshe a se kame asekame monna yelo a neng a yene senatla sela se le seeme ka maoto re se fumane se sekame a sekame fatshe o so sa tsebe ngwanela keng a sa dutla dikgenkgetšena taba ya hae e qadile hodimo a ntsa theoha re mo fumana a sa bile a sekame ntate Motaung ke kopa re mpe re e tlohelle e ya temaneng ya 16 e qetellang ai momamedi nna ke tsebe ke reng ka Maine ha ke tsebe mme banna bao ba tshaba Jehova haholo ke yona eo ntate Motaung ba hlabela Jehova mahlabelo ba mo etsetsa le dikano ha e be le yona nka ke kopa o nke temana ya 15 ke ye 15 ke kopa tshwarelo moruti Maine yaba banka Jonas phephi ntate moruti yaba banka Jonas ba mo lahlela lewatleng wow ntate Motaung ema momamedi a re etse fela tatellano ka pele re mmone a theoha a ya Jopo re bona kena skepeng a theoha ha re nana o yeme o sa robetse fatshe qetellong o theohela tlase ba mo lahlela lewatleng ntate ka lebitso la Morena Jesu re kopa tshwarelo ha re ka ba le nnete hodima bophelo ba rona re utlwile lentswe hona jwale le reng bophelo bo re onkolota nnete a ko re fe nnete re ntšhafatse dikelellong re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Maine Maine ho etsa itseng ka jenule ntate Motaung ke sontaga seo re kwalang selemo ka sona fela ebile taba ya modimo ntate Motaung hopola hle hore ke tlabe ke tshwere tsona ditaba tsena bekeng e tlang ka labobedi ka di 30 ka labobedi Charles Mopedi Stadium holong ya bobedi ke tlabe ke le mono ntate Motaung re bua pelo ya modimo re leboga modimo ka selemo sa 2025 ebile re kopa a re tataise re yo 2026 sentse ke ba momamedi Malenteng kwa Harry Smith Bergville o ka tloa Gauteng watla obane re tshwara motshea go tloa ka 12 o fitlela ka 2 ka labobedi crossover service momamedi tlo yutlwe kwakwa hona le tabe modimo a re tshwariseng yona ha ba utlwile Jonas ha qala ya kwana ho ile ha etsa lae tlo utlwana modimo tlo reng ka bophelo ba hao re tlo leboa 2025 re sheba 2026 re ntate ka letso kwakwa Charles Mopedi Stadium ka di kae moruti ntate Motaung ka di 30 ka labobedi re tshwara ka labobedi ha e tsoa letsatsi la osane ha ile selemo se ga wa rona re tshwara letsatsi pele ho mona kwakwa Charles Mopedi Stadium momamedi tloho re tlo rapela ha o kgathalletse hore na ho kae o tsama kereke tloho re tlo bokana fitla ka nako o ska fumana holwa e tletse re tlo leboha modimo ka selemo sena re be re kopetsela ya 2026 moruti Maine ke a leboa momamedi e ba teng mo ke a leboa mo fokeng e motle ntate Motaung ha re fe modimo sebaka a ise mosebetsi fela nano lena le ntse le nhlotse ai ne le buima holo bakeng sa ka le ne le lwana nana o le nane le lwana le maikutlo le lwana ke a leboa moruti wa ka amen and amen